Ole tu jingkah chan gei pha. Dama eikoi pau masanpa Pathen kahin thangvah in. Tengle, houbung mipite ho, tu jingkah hung kikhom ho jouse Pakai Jesu Christa minin chibai kahin bol uvin ahi. Pakai phan, vannoi leiset hi ivet a ahile, muntin hi kimu thei henlang hile, gal le tol a, twisang len a, ahiloule dammo veiset a, thil tamtah gentheina thina imu diu ahin, chu jouse lah a Pathen in eichin uva, kho le veng Pathen in avenbit a, gamsung avenbit a, Pathen hou thei a, Pathen thu khol thei a um ho hi kipah lou thei hipouvin, hijeh in Pa Pathen avelin ithangvah uvin kipa thu isei uvin ahi. Tu jingkah hi, hiche revival meeting kinei ding kigon laijin, gong mumal jong um behseh lou. Tomngai tah a hiche laiya local pastor pa in ahin gonna ahin, kipa thu neokhat kahin sei nom in. Hitabanga hi ama in tompan tah a ahin bol a. Kei jong thuseina phat eihin peh ho hi kagel le, tua la hung kisa chun Pakai in chentah in keima eihe tin. Kakihe chen mama in kalhinlel kalhahsam ho hi. Ahinla hitia chu Pathen min pu khat a thusei dinga eihin gon hi kakipah lheh jengin, kisei thei le kisei mo le Pakai mina sei nge tia chu hung kiding doh hin tu jingkah jong hi, hitabanga phat pha, chanvo hoitah hin peu, organizing committee ti diu tan tin, lamdih komu ministry te chunga kipa thu kahin sei in ahi. Janlhah in jong thu ngainom tahtah ingailha tauvin, ahoi mama jengin, leiset ni nunung ahi tah dan, gal le tol dinga kigosa dema leiset aum dan ho, chuteng tahle setna jat chom chom kelhah ho chungchang thu ho sei meimei jong hilou. Chua chun alim vet dingin jong kilom tah in, them tah in, Lhagao Theng dimset in eihin vetsah tauvin, eitongkha mama jengin ahi. Chuteng tahle Pu Joseph in ahin seina jong chu nasatah in achat, atahsa chat lo leuvin thu asei in, akipah dan chu, Christa hung kit ding angahlel dan dan le angakhop lou dan, kum 40 bouseh hi ahitai, chom e ati nalai chun, hiti hoi vet ahile, Pathen in, Lhagao Theng in eiumpi uve. Hichun kisit ute, ithem u chu ipi ham? Chulai hin, Matthew bung 24 chang 42 a chun, kiging jingin umun ti ahi thupiu hi. Hia chu ipi dia kiging diu ham? Van khopi lhung dinga, Pakai Jesu Christa hung ni le ama lamto dinga chu kiging uvin, kiging ute ti ahi. Chua chu ikigin theina diuva chu, kum ijat ham khat hi pastor ho, Pathen thusei hon kigin ding dan thu in hilou, ihin hilou ahin. Hiche pa hi tu jingkah jong isei kit diu ahin. Jah meimei le ngailhah meimei hilouvin practical a dingin, jui dingin tu jingkah hin kigong u tive. Chua chun ahin seidoh khu practical a kabol ding ahi ti hisap neiyin ngai leu hen kadei in ahi. Ole kipa umin, la hin sahpi nu chunga jong kipa thu kisei in, Pathen in phatthei boh intin, dangdang a jong sakit intin, Bible chang khat hin sim, chang ni hin sim dong kating, hin kati. Hebrai bung 11 chang 6 a chun, ahin tahsan bei avang Pathen lungto hoi ahipoi. Ajeh chu Pathen aume chule ama holte chu tohphat man apei ti chu ama kom naiyan atahsan ding dol thu ahi. Khat ahin, chuteng le khat jong gasim be kit u tivin. John bung 5 chang 39 a hin, nahon Pathen lekhabua thu nahol toh jiuve. Asunga chu tonsot hinna nanei uva, nangaito jiun. Ahin, hiche ho chu keima thudol hettohsah ahiuve, Pathen a thu isim nau phatthei eiboh peh u hen lang. Hiche lekhabu a hin tonsot hinna umdan in nagel uvin, nahol lele jiuve, ati hi Bible a hin. Bible hi hinna dan in nagel uvin. Chuchu keima thu hettohsah ahin, hia chu kei kom joh a nahung diu ahi, ati ahi. Hiche ka lekhathot, ka letter ahin, ka thu hettohsah ahin, hiche ka hettohsah dungjuiya chu kei koma nahung ding u ahi, ati. Chuchu Bible in kichensah a eiseipeh u ahi. Chuteng le khat isim nauva chun, tahsan bei a vang Pathen lungto hoi ahipoi, ati. Ijakai jouse hi eiho hin tahsanna a ibol u ahi leiset chung hi. Lhagao lam hihen lang, tahsa lam hijongle, tahsanna bei a hi lam kijot theilou mong mong chu ahi. Hiti hin kahin jih in, tuhin kasei diu hi tahsanna chungchang ahi. Tahsanna chu ikibulphu nau adat lou le, ikigin theilou diu ahi chu. Kigosa dem a i um theilou diu ahi. Hia chu itahsan nau hi tuin kah a iseikhom diu, ivelvet diu a, ijilkhom diu a kahin lhendoh ahin. Pathen thu hi tahsanna jenga kingam ahin, ti chu. Tahsan bei a kal khat jong kisong theilou ahi, ti. Hia chu tu jingkah hi tahsan hi itobang ham ti apoimo dan iseikhom diu ahi. Hia chun itahsanna pau hi mi sei manman ham ahilouleh keima a mong mong a um ham. Numei athi a put kum 12 put nu chu atahsan mong mong le atahsan lou chu Pathen in ahen ahi. Mi tamtah in atongkha loi loi uvin. Ahivang numeinu chun tahsan tah in apon mang gatham in ahile, ipi ti tam, koi ham eitongkha ti pai jengin ahi. Hitobang tahsan a chu Pathen in adei ahi. Hia tahsan poimo dan tu jingkah hi ikihoulim diu ahin. Tahsan kiti teng tahle, eiho hin muchil lou khat aum mong e ti hetna chu ahi, ti chu. Hebrai bung 11 a jong chun imu uvin, evidence umlou, hithei mong inte ti ginchatna mong mong umlou. Ahivanga kinepna neitheina hingtah, ati chu. Vannoi in anei theilou tahsan galjona ahi, ti chu. Hiche eiho itahsan pau hi mu ding jong umlou, ahilouleh evidence hi himong nante ginchat thei jong umlou, tahsan a kingapna pa chu Pathen a kona tahsan chu ahi, ti hi. Tahsan theina dinga evidence um ho chu koi hijongle anei thei ahi nante chu. Inei thei u chu tahsan evidence um ho na, inei thei u chu tahsanna. Hiche chu Bible in asei tahsanna chu ahipon ahi tu jingkah hi. Imacha kinepna ding jong umlou, ginchat ding jong umlou, chuchu tahsan a jot ding jeng chu chu mi masa ho tahsan bol dan chu ana hi. Hia chu itahsan nau hi tu jingkah hin Thomas ho chu ivet ahile, Pakai Jesun jong ana seiyin, neimu jeh a neitahsan hijeh a ong, mulou a tahsan ho chu anunnom ui, ati, ti chu. Adih chan a sei dinga chu, Pakai Jesu Christa hung peng e ti jong hi tahsanna jal a ikipom uvin imu kha pouvin. Pakai Jesu Christa thi e ti jong hi igamu pouvin tahsanna jal a ipom u ahi. Pakai Jesu Christa hung kit ding ahi ti jong hi ihe pouvin tahsanna jal a chu ipom u ahi. Hiche tahsanna jao louva chu eihon kal khat jong kisong theilou ahi. Tahsanna pa chun eipui ding u tina ahi. Hiche hi vannoi mite a dinga chu ngol thubuh ahi. Evidence umlou na. Hia chu itahsanna pau hi ilungthim tah uva hetgilna, kingap datna ineina pau chu hung hi ding ahi. Ole tahsanna kingam ho mong mong chun ipi bol uvem tile, mi in aginchat lou hel hijongle alungthim a angaito a, hiche mu theilou ho chu mu thei a ahin boldoh ji ahi. Vetsah in tu jingkah in jong ihe tauvin, hiche program jong hi akigon til lai chun, lhingna ding ham u, umdohna ding ham u, na, ginchat umlou chu. Director pu iti diu tan, tin jan lhan ahin seiyin. Director jong kahin, chowkidar jong kahin, ipi ipi ham tamtah ahin seiyin. Ahi mongin director pu chun, batch ho jong hi ahin bol chu la. Che, nidang a kimu lou chu. Na, kihe lou chu. Ahilou le, anchang ho jong kon an to ding kihe lou. Neh le chah kon an to ding kihe lou. Chu chu bei hi chu. I ga ngaito ahile chun, ahom keu ngan chang hi chu. Ahivang tahsan a neipa chun abol ahile, tahsan dungjuia chu, tunia atah a kimu ahi. Hichun Pathen in thangvah uvin ahi. Hitabang diuva chu tahsan kiti chu, mu thei lou khat chu mu thei a hin boldoh pa chu tahsan chu ahi. Hia tunia eiho hin mu thei a i kingam uva ahile, i lhuh diu ahi, i bolkhel diu le na. Hia chu mu thei louva kingam ahi. Tahsan masa ho chu ve leu hen. Noah tahsan ho chu i sei jing tauvin, sot sei pou tivin. Tuin kah hin, i lungthim uvin Pathen geldoh u tivin. Hiche Noah jong hi, i ga ngaitopi ahile, nichang sat lai tah, go jong ju kha nailou ama khang ahi. Chulai tah chu go hung ju ding twi sang len ding ahi kiti chu, Pathen in ama koma asei chu, amu kha lou ahi vanga chu, atahsan jeng chu. Pathen hin avel avel a sei jong hilou chu ache hi. Twi sang len ding ahi ti chu sei jeng ahi. Tahsan a dat tah um ahi. Chuchu mi ho dinga chu hithei lou himhim ahi. Ginchat um mong mong lou. Ngaitona jong um pha lou. Hitabanga chu um ahin Noah chun ipi abol ta am tile, tahsan tah in Pathen thu chu achepi na ahile, atahsan na chu Pathen in asuhbulhit pi na ahi. Hitabang chu ahi, eiho jong hi, i tahsan nau hi. Bible Pathen thu in asei pa hi, mi in khatchan jui hih jongle, mi in khatchan ijat in sep hih jongle, i tahsan dat a, i dinpi ahile, hiche chun, i sunglam kipana nei intin, khatvei teng le ga i mu diu ahi. Hiche dinga chu van Canaan gam jon ihi uve. Tahsan nan kisudet jing u tive. Paul le Silas in jong, seijuite ho in jong, member ho, Pathen mite ho chu tahsan na umdet jing dinga chu aga tilkhou jiuva, aphudet jiu ahi. Tunia jong eiho hi, ipi jeh a chulai a hi, hung khom kit hiuvam tile, thusei kitet ding, talent bol ding, lasah kitet dinga hung hilouvin na. I tahsan na ho chu sudet ding le, iti kahin ham kei hi. Achesa kahinkhoa chu Pathen kajou lhep jing ham, kakilom det dut ham. Ahile ipi ti mong tu chung beh Pakai toh kigui jop thah kit ding kating, katahsan na hi sudet kit nge ta hung jo ahiuvin ahi. I purpose u het u ngai jin ahi. Miten abol ngai e tia bol chu hilou ahi. Hia tu chung khompi iti diu tan revival ahi. Katahsan na hi kei jong tamtah kalhahsam na um in. Jan lha chun kageldoh in. Leiset lunggel ngaitona neilou ding holna jeh a Bible sim man lou leuva ka um. Sum le pai holna jeh a Pathen thu khohsah louva ki um. Ti ho chu kajah chun kei jong, o kalhah daina hi, kom sunga kalhahna hi thutah na hitai Pakai. Nei kaidoh kit in, nei cho hing kit in ti jan lha nasatah in kakigeldoh na hi. Tabanga chu nangho jong chu na um diu katahsan in ahi. Ajeh chu nikho hi nai hitan, tahsan a det tah, Pakai chu i vet jing lou ahile, i kigin jing lou hel diu ahi ti hi, adih chet chun. Hia chu phai a kona bus hung lhai chu, Kangpokpi che ding bon ahile, ahung tai ti hetna ahile, kigo sau sau intin, kilhai intin, lamlen a kinga tho ding ahi kate ho. Kikiging ding ahi. Tabanga chu Jesu Christa jong athilsei ho. Jan lha in gam khat le gam khat kidou ding, kilha ding, themgao lhem tampi hung doh ding, ling kihot ding ti ho kisei. Chu jouse chu anai tan ahi. Akhuti le i kigon diu tina ahitan ahi. Hiche i kigotna diuva chu i tahsan u chu i suhdet u angai jin ahi. I suhdet lou uva ahile, mi khat le mi khat in thu ahin sei le, langkhat a ki-on, langkhat a thu asei le, langkhat a ki-on um thei ahi. Hia chu i tahsan nau hi, taona nei jing puma i bol diu ahi. Tahsanna jeh in Noah chun, khonung thilsoh ding mu phah lou, thu a hilchahna thu angai jin, ama le insung huhhingna din kong in nei khat asem e. Hichea hin vannoi themmo achan in, tahsan a themchanna jal in goulou chu achang tai. ati ahi. Muphah lou thu a hilchahna ati chu. Eiho jong Jesu Christa hung kit ding ngahte ihiuvin, imuphah lou a hilchahna changte ihiuvin, imakho uva Sunday law hung ding jong hilchahna ichangte ihiuvin, Pathen thu a gouchingte ihiuvin, chea chu apoimo pen tah chu ikigot diu chu apoimo ahi. Kigingsa dima ium diu chu apoimo ahi. Hia chu janlhah in aseitan, nangho chu Satan toh meidil a ding kache tauvo, kei vang Pathen a um tange tin Pu Joseph in asei ahi. Chutobanga chu eiho jong hi, mi khatchan Pakai Jesu nung ajui lou lai, mi khatchan Pathen thu adon lou lai phat hijongle, nang le kei idin ngai ahi. Hiche hi idinpina pa chu, vantonsot Canaan gam ijotnau lampi chu ahi. Dingdet un thudih a, leng thupeh ngaiyun galjona ding ati ahi chu. Khatte ho dindet hahsa maithei ahi. Pathen thu a hinpi hahsa maithei ahi. Chuchu khum a dilsu a taona neija itom pan ahile, ijolal ding khatcha umpon ahi. Tuchung hi Divine Service a thusei dingin gonin kaumin, chuteng tahle chun tahsanna thu mama hi sei ding kanomin ahi. Pathen tahsante ho hin, Pathen itahsan lal jiu chu, tahsan lou chate toh kikilou jia chu. Pathen tahsante chun molpho ngam angai kati hi kaseidoh nom kit in ahi. Pakai chu asei bongbong in chon ing kati. Chua chu kamolpho a, jum le ja kathoh ahile manmo kipoh tahen ti hi, ihinpiu chu hile, iboldoh diu ahi. Tua hi Pathen hoitah in kihou le, athu bang kichon le, ajole kilhama kha le, ajole mite seiset kium kha le, o ti ahi Pathen hi kigingcha ji lou tabang bang ahi kium ji ahi. Tui chunga kilon lele tabang kium ji ahi. Tui kei a dingin jong kakisei in, Pakai thu chu ahina bang bang chon jeng tang kati, ti thei leu hen. Chuchu Pathen lunglhaina hiding ahi. Chu Abraham tahsanna ho chu ivet kit uva ahile, isei jing tauvin ahi. Abraham chu Ur khopi a konin Pathen in akou dan, achen ding jong hepoi ti chu. Tahsanna jeh in Abraham chu potdoh a goulou dia, akisan ding muna lut din akikou chun, thun anungin, hoilam jot ding ahet lou vangin apotdoh jenge, ati chu. Abraham tahsanna ipau chun, ajotna ding, achena ding, achenna ding jong helou, apot jenge ati chu. Chuchu vannoi mite het a chu mi ngol mong mong tina ahi chu. Nasuhna ding jong helou hoiya che nahim. Nachenna ding, nagenna ding jong helou hoiya che go nahim. Mingolpa ti ding ahi. Pathen mite mong mong hi, mite vannoi miten miching ati lou ding dan ahi. Mi lheplhah a um nahi. Hoilang gao vei nahim. Tia mi seisetna chu chang teitei ding. Ama dinmun a hin ga ding leu hen. Vai kondoh jeng ahi. Chuchu athusim ho jong chu ve leu hen. Apate ho toh akilhah lal ding dan, khomite ho toh akilhah ding dan, khomite ni tabang thu sei lom lom ta diu em tia chu. Hoilam thu khat nakilhah a tia chu nang chedoh go kit nahim. Hoiya che ding nahim kiti le naseidoh pon nahepoi. Mingol nahim em ti chu. Na. Chuchu i condition u thakhat chu eiho. Mi hijat a nahoi, khu a chombeh namu uva, hoilanga nache nahi uva. Koi nipi neh le Bible thakhat kichoi cheh cheh a chun, ti ho na. Seisetna, enghouna, musetna tamtah. Hiche ipu Abraham in jong ana to ahi. Tahsan masa ho jousen jong ato ahi. Chea chu Pathen mina minset, seiset kichang ta a. Chutile itahsan nau sudet be cheh cheh leu hen. Iti jongle nikho khat le galjona ichan kit diu ahi. Abraham hinkho hi thupi tah chu ahi. Seidan them ho kiseisah le chu thupi ding dan dan chu. Ahile Abraham chu atahsa jong chu na, athisa tabang ahi ti chu, tehse val dan na. Kum 100 lhing ding kon ahi a, athisa tabang atahsa le achen jeh a vui lhuhsa Sarah naobu khankho ding angaito jong chun atahsan adoi deh poi ti chu. Ama jong athi kon ahitan, ajinu jong avui ahitan, ahinla chapa khat nanei ding ahi ti chu, atahsan a chu alhadai deh poi ti chu. Pathen thu ahi jeh chun atahsan jing jing e ti chu. Rom bung 4 chang 19 a chun, Tahsanna kiti hin thil nasatah abol thei hin, chu a Hebrai bung 11 chang 6 isei bang uvin, tahsanna bei a Pathen lungto hoi ahipoi ti chu. Thil kibol ho jong hi tahsanna neilou a kibol jong um ji a chu. Tahsanna neitah a kibol jong um ji chu. Hia chu Pathen adei chu tahsanna neitah a. Atahsan a baptisma chang chu hing ding, tahsan lou a baptisma chang chu thi ding, tina tabang ahi chu. Baptisma chan cheh cheh, natoh cheh cheh, sei cheh cheh jongle tahsanna chu angai jin ahi khat e ho. I tahsanna o chi, keiman kathilbol hi, Jesu Christa jal a kabol ahi. Pakai Jesun asei hin Christa jal a kachan ngam angai jin ahi. Chi hi keima thu hilou, koima thu hilou, Jesu jal a kabol ahi, ti pa chu Pathen adei ahi. Hia chu tahsan vanga ati ahi. I tahsan nau hi, iti lai hijongle, ituhdet jing ding u ahi. Tahsanna tamtah inei uvin ahi. Eihon, itahsan pau thi nung thudol a, kihilna hoitah inei uvin. Second coming Pakai Christa hungna ding thu a kihilna hoitah inei uvin. Thenna hinkho a neh ding le neh lou ding thu a kihilna hoitah inei uvin. Tichun, a topic hoitah inei uvin. Chuchu, hoilai mun hijongle ihinpiu angai tan ahi. Chuchu tahsan ga ahi. Hiche tahsan kiti chu anatoh bei chu athisa ahi tile, eiho jong hin itahsanna pau hi isuhdat jing jeng ding u, khangtou khangtou angai jin ahi. Athu a kinepsah bou ahivangin, athu a ana kisei, athu meimei a ana kinem ana hivangin, nachilhah te hitobang hiding ahi tia, chitin namtin pa ahi ding chu atahsan in. Kum 100 lhing ding kon ahi jeh a thisa tabang, atahsa le achin jeh a voi lhuhsa Sarah naobu khankho ding angaito jong chun atahsan adoi deh poi, ati chu. Chea hi, eiho chun ga kite leu hen, ajinu jong teh ta, athichi jong um talou, na, ama jong teh ta, chea chu chaneina himhim ding jong umlou ahi. Pathen mite hi hopeless itiu, kinepna beihel a um teng tah jongle, Pakai chun ijakai abol thei ti hi, cha tahsan det kheh ding ahi chu. Tole tah toh kom in asei in, Doctor Dalian in aseina chun, minu khat in, mol kitol mang jeng hen atile, chi kitol mang jeng ding ahi ti asimdoh in, chuphat chun ataovin, aleitol a mol chu JCB khutsah ding chu ama hin, sum le pai leu inte tin, ataovin amen atile, abep bep ana hi in na. Chea chun, katahsan lou pehpeh hi ati e ti tabang um chu. Eiho mihem ho hi ti chu kihi ji chu. Katahsan lou pehpeh vang hina chu ti hi kiseidoh ji chu na. Hia tunia itahsanna pau hi, iti isuhdet diu hitam. Mi seisei a chonna lai hiuvam, Pathen thu bang chetchet a chon hiuvam ti chu, seidoh nom u chu ahi. Pathen thutep chu tahsan da le son le lin anei pon, tahsan in ahat cheh in Pathen joh loupina ape. Pathen in athutepsa chu bol jong abol thei ding anom e, ati chu. Hia tunia hi nidang laiya thu kisun ho chu eiho kihilna ding ahi tile, nidang lai mi masa ho tahsan ho hi itobanga loupi hitam. Mose ho hi ivet a hile, Egypt gam a leng ding, Pharaoh chanu chapa hi ding, leng chang ding ho jouse, ahina jouse ahin dalha a. Ama mi, Pathen mite toh thoh genthei, hahsa thoh ding chu akilhen jon ahi ti chu. Hitobang tahsan ho hi, itobanga loupi hitam chu tahsanna hing kiti chu hichu. Ate ho, in nomtah a kona, in se deh deh a bul ga kipat kit ding chu ngaito tang u. Gari khat neisa, gari neilou a hung um ding ho chu ngaito tang u na. Down hi chu, thil kiti chu. Hichea chu, hahsatna hijongle, seisetna hijongle, mi musitna hijongle, Christa dinga tia Mose hi, kipelha hi chu khat teu, thulhuhna poimo dan hi na. Hiche thulhuhna pa chu, neithei dinga tunin genthei ni hita ta. Haosatna nopsah ni, ahile lhilon ni hijongle, Christa chu imo lhaso so nalai ding ham, ilhaso talou ding ham. Christa seilep mong mong taponge iti theilou diu ham ti hi, tuin ka igel diu a kadei chu ahi. Kiseilep ji chu. Hoilai lai ham khat le chun Pakai Jesu hi aning langa ana kinotdoh ji ana. Eimani kiche jin tin, ibolmo diu tah le hung kit in tin Pakai kiti kit ji ve ta. Mihem kiti chu. Chuchu hilouvin, Pakai hi idinpi ngam diu ham, idinpi ngam lou diu ham, thi chan geiya, ti hi ikigel diu. Chuchu Pathen in adei ahi. Athu jong simdoh da tautin. Eiho hin, Pathen hi, Pathen thusei ding ham khat a ichedoh teng tah le, Pakai, neikou mong mong ahile, na, thil khat nin hetsah in. Chulai a chu, nangma cha mong mong kahile, chuti kahile, ti chu melchihna ithum diu chu, hetsahna hi. Ahivang Mrs. White chun ipi asei em tile, Matthew bung 28, chang 18 a 20 a, nangho cheuvin lang, Apa, Acha, Lhagao Theng min in baptize gabol uvin, atina lah a khu, nabon uva jaosoh kei nahi tauve ti chu. Chuchu hetsah ahi ti chu. Tunia hi Pathen in atumbeh a kei hi ihin kou le o, kamin in ihin kou hen lang chen ihin ti le ti kingah ji chu mihem in. Sign kingah ji chu. Chu chu ngah hih uvin, Matthew a nangho cheuvin ati lah, nangho lah a chun ijaosoh kei uve ti chu. Hia chu eiho hin Pathen hetsahna cheh cheh ingah jiuva, kei pentahpi hi Pathen in eimanchahna ding ham, eisol ding hinam, eikou ding hinam, ti ho hi kigel ji chu. Eiho Seventh Day Adventist te a dinga chu baptize chang jouse hi evangelist ihiuve ti chu. Na. Evangelist, Pathen natong missionary ihiuvin ahi. Thusei thei loi aumin, mi hol loi aumin, tengtah le, mi kithopi loi aumin, sum le pai pedoh loi aumin. Chuho lah jouse a chu, nangho cheuvin ati pa hin, ijaosoh kei tauve. Hia chun thildang, Pathen ahetsah kit ding chu, ngah pou tive, ti chu. Christa ni nunung hung hita chu. Hia chu itahsan nau chu isuhdat uva. Pakai a dinga thulhuhna kijan tah thah beh a tui jingkah inei uva ahile. Kiging jing un ati hi. Kiging jing in um un ati pa, ikiging thei diu ahi khat te ho. Chuti louva chu itahsanna pau hi, abang gamlha tahtah ikoi uva. Ina um jiuva le ikiging thei mong mong lou diu ahi chi. Kiging jing ding, kiging jing ding chu ipi ham tile itoh u ngai chu. Pathen a dinga kiginna hoi pen tah chu Pathen natoh ahi ti chu. Ikigin jing theina diu pen chu thilpha bol, Jesu Christa mina thilpha bol, Jesu Christa mina thusei, ama hin kiti hi ikigin jing theina diu hoitah chu ahi ti chu Mrs. White in na. Chea chu na itoh lou ahile tahsa thil a jong hin ikhut ikeng ho ahung joi in. Imacha tong thei louvin ahatmo cheh cheh ji e ti chu. Tabang chu ilungthim jong hi imanchah lou ahile, lhadai deu deu jeng na. Thilpha bol ho jong abol nom cheh cheh jeng chu. Ipi ham tile kipah cheh cheh. Natong ho jong atoh nom cheh cheh. Thusei ho jong asei nom cheh cheh chu. Ahivang tong lou, sei lou, bol lou a i um teng tah le hin. Iti ham, kimo in tin na, imacha hi kibol thei lou chu. Lekha sim hon jong lekha hi asim sim lai uva sim nom u chu. Ahin sim lou tauva le sim ngap ji talou u chu. Chea chu Christa dinga i kigin jing theina diu phapen tah chu Pathen natoh ahi, ati. Hichun eiho jong hi thei kham kham in tong dingin, sei dingin, chatloh dingin, tu jingkah thulhuhna hi i nei lou diu ham ti hi kasei nom in ahi. Ajeh chu nikho hung nai ahitah jeh a chu Bible in Hebrai bung 9 chang 26 a chun, thutah hena sasa a chonset chu i bol jing jing uva ahile, thutanna meikong kahvam mei tilou chu adang aumpoi ti chu khat deu. Chea chu eiho hi ama mite toh kikah a, lam som beh a kikah ding, gouching, Pathen mite ihi nau chu i hindoh piu ngai mong mong tan ahi. Hia chu Corinth a hin ipi ana sei em tile, ajeh chu muthei thil ka kat pouvin, muthei lou thil joh, thil joh ati ha, joh uve. Ijeh inem itile muthei thil chu phat chomkhat a ding ahin, muthei lou thil chu tonsot na ding ahije. Amen. Hiche muthei lou thil kiti gou i kikholna pau hi, nidang lai mi masa hon ana khol uva, Mose te hon nasatah a Pathen a dinga ana cheu chu tun vana um e tiu ahitan ahi na Mose. Mu theilou thil, vannoi miten amu theilou, vannoi miten mingol a gel ho chu, amahon tahsan a ana bol uvin, atah practical in achang uvin ahi. Tunia eiho jong hi, mu theilou thil, Pathen in eijihpeh u, tahsan uvin eiti pau hi itahsan u angaijin ahi. Chua chu ikiphudet u angaijin ahi. Itahsan teng tah uva ahile, leiset hinkho iman sung uva jong hi, a prize imu diu ahi ti chu. Mrs. White in aseina chun, Pathen na kitohna jouse a, thilpha kibolna jouse a hin, leiset idam sung uva jong a profit imu diu ahi ti chu. Vangam a jong tonsot hinna inei diu ahi ti chu. Thilpha bol poupou leu hen, patep poupou leu hen, Pathen ipi abol ham tia chu imudoh thei diu ahi. Vannoi mite gel a chun thilpha bol kiti hi ngolna ahi na. Thilpeh kiti hi ngol thubu ahi. Pathen a dinga chu punna ahi chu. Phattheibohna ahi. Hia chu itahsan theina diu, itahsan nau iphudet teng uva ahile, ikitai diu, thilpha ibol u jongle ikitaipi diu, ahiloule mi kithopi jongle ikipapi diu hita chu. Itahsanna pau chu aumlou kalse chu thil ibol jouseu chu athon hiding ahi khat te ho. Hia chu tahsanna pa ikiphudet diu hi akhoh penpen ahi. Seithem ho kiseisa le hoitah sei diu ahi. Hia tuni nikho a hi ikingapna pau chu tahsan ahi ngaijin. Midang tamtah chu ikingapnau hi ipi ham, sum jong hithei ahi. Nei le gou a jong mi kingam tamtah um hi, achihna kisonpi tamtah um in ahi. Thepna kisonpi, power, thuneina ding dei. Ahile thuneite insung mi khat ahile, chate tute miten kisonpi aum jin ahi. Ahile phung le chang a kingam jong na mi tamtah um jin. Hiche ho chu imu jiuva chu kingam ihiuva ahile, ilhuh diu ahi. Chu chu ineilou teng ule na. Ilhuh diu baicha um ahi. Ahivang tahsanna jal a, ka Pakai Christa bou kisonpi kahi. Ama thu bang in chontang kate iti a, idindan a thulhuhna decision inei teng tah le, tokal kang joulou, kihing jeng ahi khat te ho. Hitabang dinmun, tahsanna det chu Pakai in aseinom in kaginchat ahi eiho lah a. Katahsanna kakisuhhoi kit angaijin ahi. Kei jong, Pathen Lhagao Theng panpina jal in, thanom tah in Adventist kahung hi til lai kathanop dan ho kangaito in, tu dinmun hi katekah a le, kalhasam mama jeng in. Nangho jong tabang lhasam diu katahsan in ahi. Khatvei vei le kilhasam jin ahi. Hijongle Pakai in eithotha kit jiu ahi. Pakai in hitabang revival meeting in bol ho hi Pakai tohgon ahi ti seinom in ahi. Janlhah chun kei jong chu kasei tan, kokhuh thutah a kona, bonlhuh lah a kona hung kikaidoh bang kakigel in na. Siluri la sem. Kalhahsam kom jongle, eitilkhou ding le eikithopi ding nangin houbung mipite neigonpeh e, ati chu kageldoh chu janlhah chu. Hitabang tah a, lhasam le geuchao tah, ngoi tah a kium ji lai a, khatvei vei le Pathen chate hon Pathen thu ahin sei jiuva, akingai ji le, kithathona hung um ji pa hi Pathen thilgon ahi na. Chea chu tuchung jong hi Bethsaida kilo ling sunga lhailut ho adam banga chu, thu ngainom um tahtah tamtah hung kingai ding ahin. Tu jingkah hi, eiho, kei a kona Pathen in aseidoh nom a kahet chu, katahsanna, natahsanna chu kilinsah ahi na. Tahsanna pa chu Pathen thu ahi phot le, pom jengin, tahsan jengin, chua chun thilbol theina um e kati ahi. Khatte ho, apoimo mama jengin. Pathen in ilhunna diu ahetsah ahi. Ichena diu jong hetsah chu, ilhunna diu lamkah lah a ito diu tamtah jong hetsah chu. Ahile ipi jeh a chu eihil ji lou bou hintem na. Hiche nanto ding, hiche nanto ding ti eikihil lou u chu. Detail tah a eikihil lou u chu. Ajeh chu tahsanna a lam jot dia eidei u ahi ti chu, tahsanna a na. Kachapa kachanu hin, hitabang hahsatna ahin to teng tah le, kei hi itahsan ngam hinam, kavetlhah ding ahi, tina tabang chu. Patepna na. Muvanlai te thusim chu iheuvin. Anupa lhon in chate ho chu, thusim neokhat hin sei leng. Bu nomtah asempeh in na. Nem dideh asem in, chua chun atui akeuvin, ahung pen lhah in, thusei hon tamtah asei tauvin. Ahung keu lhah, ahung let deu deu, mul hung um phat le, anem pa chu aladoh peh e ti chu. Abu chu, anem chu apai lhah peh in, molkang keuseh akoi peh e ti chu. Chua chu molkang keuseh akoina chun, hung len deu deu vin, chuphat le chun molkang ni le thum bep akoi e ti ta chu. Hahsa deu deu, hahsa deu deu abol peh in. Chuphat chun aga lengdoh jiuvin ahung jiuve. Ahile chuphat chun ipi ti kit tam tile hung let deu, hung let deu ahile, vanlaijol sangtah hin apotou lhon in, api chun alenpi in, phulou helou hel chun ahin khehsah e ti chu. Vanlai chun na. Ahile hiche anoute chun lhachah uvin thi ding kigo, kanu le kapan eilungset lou hitam ti thei ding khop a tija a, alhajap jiu hi chu. Anoi langa chun, apa chun ti tau tia, apa chun ana man kit ji, training apeh ahi ti chu. Len dan na, kithem chu dan apeh ahi ti chu. Chutobang a hiche ho Pathen chate jong hi, ilampiu hahsatna tamtah itoh diu ho hi, detail a eikiseipeh lou chu. Chuchu Pathen in, hahsat gentheina jong keima eihin kou jing u henlang, keiman lam jotpeh inge kating, keiman bolpeh inge ti hi eijilsah nom u ahi ti chu. Hia chu hahsat gentheina itoh ji pau hi Pathen toh kinaina ding, tahsanna adet theina dinga eipeh jiu ahin. Chuchu vannoi mite hin Pathen seisetna anei uvin, eiho vang Pathen toh kinaina ding ahi chu. Hia chu Pathen in experience nei dinga, experience kithem chu dinga, Pathen hoina, Pathen phatna, akitahna mudoh theina dinga chu, imakho eihil ji lou u ahi, ti ahi. Hiche hi Amazon ho building ahin na, kahin koina jeh chu ipi ham tile, company lentah tah nei ho hin, ipi bol uvam tile, achate ajite ho chu, ipi bolpeh uvam tile, achate hijongle sangtah kipatsah lou chu. Lhengsil in akipatsah uve ti chu, achate ho na. Lhengsil in, table not in, an hon in, chuteng tah le aban aban chun kum khat kum ni na kipatsah leuvin ti chun ima jouse hung them tah le, achapa chu manager in ahin koi pan e tiu chu. Eiho khat chu kihile, achungnung pen a kikoi intin, ama chun manage dan them talou di chu. Na, ima jouse hi, kongsil a hon kipatsah uva, akum akum a training ahin pe, ahin pe uva, apa a hijongle, ima jouse chu ajil ngai chu. Chuteng tah le chun, company manager a chu hung pang thei pan ahi. Eiho jong tonsot gam a cheng ding ihi tah jeh uva chu, training, tu hi training, kivetlhahna, nunnem kijilna, Pathen tahsan dan kijilna, tahsanna dettah mong mong a imu uva, Pathen thu bang chat chan a chon mong mong tai, ama hi long talou ding ahi ati ho jouse chu van gam a apui ding dan ahi. Hiche a chu tahsanna hi apoi apoimo. Pathen thu a dinpi kiti hi apoi apoimo ahi. Thu kisei hi kei a dinga kakisei ahin, nangho jong naphatchom khah leu tah kahin sei ahin. Itahsan nau hi kadindetpi hinam, idindetpiu hinam ti hi apoi apoimo khat ahi. Thil dang tamtah sei ding um jongle hiche abul ahi. Abul chat chu chu ahi. Hia chu tahsanna kiti hi, eimaho deidan dan itahsan diu ham hilou ve, Bible a kijih pa chu itahsan u ngai chu. Bible a kijih pa chu min atahsan lou jongle, ken katahsan ngai chu. Pathen cha kahi jeh a chu. Nangin natahsan ngai jin ahi. Idindet jing diu ahi. Chu chu, i kaneh a, i kadon a, i kasil ding ham tin lungkham hih vo. Nikhat lungkham chu nikhat a ding bep ahi. Jinga chun jinga hin kingaito nante ti ho khu itahsan u ngai chu. Chu khu kitahsan ji talou jeh a chu kiboi ji chu lai ho. Na. Pathen in chihna hetkhen them theina eipeh u ahi. Hia chu ikalson doh uva ahile thil kidang imu diu chu. Joshua bung 1 chang 9 na chu Joshua dinmun ivet uva ahile, pangdat a lungngam dia kaseipeh chu geldoh jing jengin ati. Chulai hi mi tampi in Joshua kiseina hi bou ve, eiho kiseina hi poi ati kit. Na. Nikhat chu kakihouvin, ahile, Israel te a ding hi bou ve Bible hi ati jiuvin. Chua chun ken kaseiyin. Lamlen lah dunga, Vo Israel, na Pakai na Pathen lamto dingin kiging jingin umin, ati na. Chu khu ipi dia natah u ham, Israel te dia kisei bou chu me kati chu ke. Nangho khu ding bon hilou va, Israel te ti khu mem chu khu kati chu. Hiche Bible a kisei jouse hi eiho a ding hi khat e. Hia chu vo Israel ati jong chu, Israel meaning chu ipi ham iti teng tah le, Pathen chate tina ahi na. Gentile kiti ahile Pathen helou nam mite, thingphung songphung houte tina ahi. Tunia eiho Gentile te kiti uva le Pathen helou te kitina ahitan. Gentile kiti lou diu ahi eiho. Israel te ahiuve. Hia chu vo Israel ati khu eiho ahi. Signboard a kitah ho chu eiho ahi na. Lai jong chu Joshua kiseina hijongle, Pathen in amite ho chu lungngam dia aseipeh a, kichat dan, lungthoi dan, Pakai na Pathen ken nachena chan a kalhonpi nai ati. Hiche version thah hin phone ahi. Amasa toh chun kitoh diu poi. Tunia hi kalsong doh a Pakai chu igin uva, Pakai chu itahsan ngam uva, athusei chu ipehchah uva, ipotdoh uva le thil kidang imu diu ahi khat te ho. Hiche hi jou thu hilou ahi. Tahsan ngam ho a bou ahi Pathen thu hi. Atahsan ngam ho, adinpi ho a bou ahi Pathen thu hi. A theory ahi thei pon ahi. Practical angai jin ahi. Hia chu thil kidang mong kate, kahinkhoa thil kidang kibol hen tile, guhthim a Pathen toh ikihou uva, Pathen toh ikicham u ngai jin, agreement inei u ngai jin ahi. Pakai tahbeh beh ham nasei hi iti u ngai chu. Pakai nasei hi atahbeh beh hile kei jong hiche hin bol ing kate, iti u ngam. Chutoh chun ikilhon ngam u ngai chu. Eiho chihna le hetna thepna chu eiho hin kivah jong kivah jou hi ve ta khat te ho. Sum le pai hoiya hung kon ham eiho hi? Ahiloule neh le chah hoiya hung kon ham? Damtheina inei u hoiya hung kon ham? Pathen a kon ahi, ama lungsetna bou a chu hichan hi kidam ahi chu. Na, eiho hina na kigel kha jin. Pathen kisong ji lou, eimani kisong kha ji ahi. Ahivang Pathen tahsan ngam ten, chesang hoi jo anei ding ahi. Chua hin, Jericho kulpi chu aga bulu ta chu, kondoh phot phot jing u chu. Jericho kulpi chu, amaho hin hem le thal a aga nojam u hilou chu. Pathen thu oi uva la asah u chu, Sabbath school lesson a chu ijil tauvin na. Gal a kap u hilou pi chu, Pathen vahchoi la asah u, kipah uva Pathen atahsan u chu. Ahi chu Pathen vahchoi la asah uva, sungkon a mu ni Pathen thangvah u ahi ti chu la. Pathen athangvah uva, Pathen a dinga adindet u le, Pathen in abol ding u se abolpeh hi chu. Hiche ho hi tuni chan gei eiho a dinga apply thei nalai na. Eiho a dinga hing jing nalai, Pathen thu hing jing nalai hi. Hia chu miching te hon Pathen thu hi atahsan jing ding chu khat te ho. Miching te hiu chu ho. Pathen Pakai chu hahsa kasan, nangma thu bang um kate, ka inchen a, ka khochen a, ka insung a, Pa nalungdei bangin ka um nom tai, chu neibolpeh to tia kipeh ngam, thulhuhna nei tahsan ngam ho chu. Eiho Adventist te seidan a chu, Adventist luna kona Pathen hoitah houte chu kum 7 le akile jeng e. Ahinkho midang toh akikheh nau me ti chu. Tuni hin Pathen in eiho jong achesa veve nang midang ho toh ve leu chu, itobang nakikheh u tam namudoh diu chu khat te. Pathen phatna hi seithei louva, o, hiche jong, hiche jong, hiche jong ti. Mimal hinkhoa jong na, akikhehna nahol popo uva le namu diu ahi. Nahol louva, phunna ding ham, lung-oimona ding ham, kingaisetna ding ham khat ihol kit na le chun kimu kit lou ma chu na. Ahivang hoitah a, kei kachan dinga lom hinam hiche, hiche kachan hi, hiche hoitah in gel ditdet leu chun Pathen thangvah lou thei kei lou chu. Chu hi um ahi chu. Hia tahsanna ho hi Joshua'n jong Pathen thusei bang bang a bol ahi. Abraham thusim chu gasei kit leu hen. Che ding ahi ti chu, khoiju le bongnoi lutna gam a kapui ding ahi ti chu. Ahile, kel lha chu la na. Kel jong lha, jinu jong chu ching kit, athusim tamtah sei ding um chu. Chu chu Pathen in Abraham koma chu, kel hung lha ding ahi, najinu jong hung ching kit nalai ding ahi. Egypt gam a nache kit ding ahi, najinu jong na-in seilap kit nalai ding, tia detail tah in aseipeh lou pi chu. Hiche jouse hi tahsanna Pathen toh lam ijot khom thei diuva. Eiho jong detail tah in um hijong le masang uva hi twipi noh, ahilou le setna gal tamtah inoh jing kei um in hiche chu Pathen toh inoh tha diu eideisah u chu ahi. Akhut ni chan in pang in ti ahi. Akhoni chan geiya thohlhum keiya pangpa bou chu ati ahi. Hijeh chun tuni jingkah hin sopite ho, ikihilnau hi kum 3, kum 4, kum 5 hung hitan, Christian ihung hinauva ikihilna pau tunia ihet gegu u, ibol jou lou lai ho chu tahsanna hinpi ngam dia thulhuhna inei diu kanom in ahi. Akhuti lou ahile tahsanna natoh bei chu athisa ahi ti chu. Hijeh chun lhepna tamtah jong um intin, lhepna thoh hamham pa chu anunnom e. Ijeh inem itile aman athohdoh teng le ati chu. Athohdoh jou teng tahle, agal ajo jou teng tahle ati chu. Athoh lal le hilou ahi o. Gal alal le hilouvin, gal ajo le athohdoh teng tahle Pathen in ama ngailute pe dinga thutepsah hinna dinga lallukhuh chu akisan ding ahi ti chu. Kateu, i Pathen thu hi agum agum khat ahi. Pathen in keima neitahsan le thil kidang namu ding ahi. Neitahsan lou le nathi ding ahi tina hi dap ve khat tah. Hijeh a tunia hi itahsanna pau hi ingaito jing keiu ngai ahi. Pathen chu itahsan mong mong u hinam? Ama thu hi katahsan mong mong hinam ti ikikhol ji ding angai jin ahi. Hiche thu kaha sei nomna pen hi ipi ham tile kakhouva chun penthahna kibol in, hiche penthah chu kapengthah tai, ana kitin, eima le eima ana kikilhem ji chu. Hiche chu, nakatahsan hi, napenthahna jong iti ti le ajo jona le kahi ngat ding ba, kahi ngap ding ba kapenthahna ti ho hi doubt hung um jia chu na. Tabang tuni jingkah jong hi itahsan nau pa hi, itahsan mong mong u hinam tahbeh beh a chu. Ithu tahsan u hi dih imoh sah tho ham? Pathen chu itahsan u hinam? Pathen tahsan lou hel a jong dihsah thei um chu Bible hi. Bible hi adih ati thei chu. Ahivang Pathen tahsan lou hel a jong dih kisei thei chu. Hijeh a tahsanna toh chun akikop ngai jin ahi. Hijeh a chu tahsanna bei in Pathen lungto hoi ahipoi ti chu. Tunia chep le mom ibol lou ho hi Pathen jal ahi ngai chu khat te. Na, thilpha ibol u Pathen jal, Pathen tahsanna jal chu hi ngai chu. Cholngah ni a kakikhop u hi Pathen jal chu hi ngai chu. Inu ipa jal hilou dingin, inaote ichate jal hilou dingin, Pathen tahsanna jal chu hi ngai chu, Pathen lunglhaina ahi. Tunia thilse khat ipailhah jong chu government kichat jeh a pailhah hilouvin, Pathen tahsanna jal a pailhah ngai ahi khat te ho. Hiche chu tahsanna um ji umdan chu ahi. Hijeh a chu ithilbolna toh hi amasapen tah chu tahsanna pa chu ikibulphu hinam? Sum neh gu inei louna pa chu mite vet dinga akilom mo behseh tai, neh gu lampang hilouvin, neh gu lou lampang hilouvin na, Pathen tahsanna jal a chu ikikham diu angai jin ahi. Keiho chu example a kahin ladoh in thil tamtah um in ahi. Hijeh a chu tujingkah hi tahsanna pa hi, hilai a mite hon asei jiuvin, head knowledge atiuvin na, heart knowledge aum in. Chulai a het seh seh lou, ilungthim a tahsanna lai a um ngai jin ahi. Lai phu det det a Pakai ingailut u ngai jin ahi. Pakai ingailut theilou ahile, athu chu kijop theilou ahi khat te ho. Hijeh a chu Christa ingailut tei u ngai jin ahi. Ajeh chu ipi dia ingailut diu ham, iphattheiboh nau igeldoh diu. Lei le van sempa hi nageldoh ding. Ama chu itobang ham ti chu meditation, lunga igel uva, chutoh chun kijopna teni igot diu ahi. Isaiah bung 1 chang 18 in, hung uvin kihouto u tive, ati chu. Hijeh a chu Pakai koma chia, He Pa, nangma sempa Pathen nahi, nei eingailu ahin, ken la kalungthim in kangailu tahtah thei hih beh in jong ti ding nalai chu khat te ho. Chua chun ipi ti ham lungset tah in hung kilang in, kalungsunga hung cheng in, ipi ti ham ti, ikigin jing nadiuva chu, chu ingaito jing keu ngai chu. Na, dongma chungchang thu iheuvin. Dongma chu ingai tahtah ahile kigel jeng intin. Kahung e ati jongle, hoilai hung gei ta de o, ipi ti de o, ipi ti de o, mi jouten ngaiven atiu na. Kigaldot, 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 kigaldot jeng chu. Hitobang dinmun chu, Christa ngailutna jong chu inei lou uva ahile, na, ikigin thei lou diu ahi. Ama chu itahsan det nau, ikibulphu nau, ama jal a genthei ithohna ho, genthei ithohna ho chu ama jal ahile, Pakai, nangma min jal a hitia genthei kathoh hi, tia kigeldoh doh jeng thei. Inatoh pau hi apoimo ahi. Hiche jeh chun tu jingkah in ibonchakeiuva ikigeldoh diuva dei chu, ihung kihilna ho kum hiti chan, ihung kihilna ho, ithusei ho, ithujah ho hi a practical a ihinpiu hinam? Pakai chu itahsan mongmong u nam tin kigel pha kit u tive. Ajeh chu, isohchatna diu ni anaitan ahi, ati chu. Hiche phat hi itobang ahi naheve, hiche nidan hi imun a kona khap phat ahitai. Ajeh chu itahsan til lai uva sangin, tun isohchatna diu anai cheh tai. Jan sot joh a chetan khovah lha pai ding ahitai. Hiche jeh chun muthim natoh pailhau hitin, khovah von in kivon u hite. Ju neh, motchon le jukham, huh le jon thanhoi, kinah le kithangset. Kinah le kithangset bol louvin, khovah noiya bangin chon u hite, ati chu. Naosen hung penglha ding hita, kho hung vah ding hita, Christa mel imu diu ahitah jeh in, ju neh motchon le kithangset, setna ho jouse pailhau hitiuvin, eihuhhing pau lam chu galdot u tivin, kiging jingin um tau tive ti hi, warning, warning hung hung jeng ahitah jeh in, tu jingkah in athum meimei louva kei jong, nangho jong, atahbeh beh a ihinpi theina diuvin Pathen in athu chomcha iseina ho phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e.